Et ass a mengen Aen wichteg, datt eng Regierung e virbildleche Stil mam Parlament a mat den Deputéierte fleegt. Dir léiert, wann Der et net wësst, Dir léiert et, Dir léiert et, well Der nëmmen 31 Deputéierten hutt an doduerch op jidder eenzelne vun Ären eegene Fraktiounen ugewise sidd, wat ganz wichteg ass. Dir léiert et awer och, Doduerch, oder Dir musst et observéieren, doduerch dat d'Parlament d'Regierung kontrolléiert, wat e Fundament vun eiser Demokratie ass. Et kann net sinn, dat e Minister op eng parlamentaresch Fro net äntwert, och wann et se E Minister, wann e Minister eng parlamentaresch Fro net gutt fënnt, net opportun fënnt, dat en sech dru stéiert, dat ka kee Grond sinn, fir eng parlamentaresch Fro net ze beäntwerten. Well wéi einfach ass et, wéi einfach ass et, ënner enger reeller oder och nëmmen enger virgetäuschter moralescher Empörung eng parlamentaresch Fro net ze beäntwerten, fir enger Äntwert aus dem Wee ze goen. Mir däerfen net op de Wee goen ze toleréieren, dat eng Äntwert evitéiert gëtt. An dofir stellen ech déi Froen och nach eng Kéier, ech reechen se nach eng Kéier an, déi, déi net kloer beäntwert goufen. Punkt fir Punkt muss d'Regierung äntwerten. Si ka soen, dat wëlle mer net, dat gesi mir anescht, awer si kann net pseudomoralesch sech der Äntwert entzéien. Dat ass net demokratesch.